e io non finisco mai a te, mi ricordo da zero, l'ho come se tu me, l'ho scopo fatto di cash, l'ho scopo fatto di cash, l'ho scopo nel quartiere, l'ho scopo fatto di cash, l'ho scopo nel quartiere, l'ho scopo fatto di web, oh, Sì, gang gang gang, gang gang gang, sì fratelli, stai venuti a prendere lì, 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 lì. Sì, gang gang gang, sì fratelli, lì, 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 l Gang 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 ti senti male e sbratti tutto, sta buono c'è provo? eh, provo c'è fa un culo la televisione quella che ci fai un milione non mi fate di parlare con te non mi fate il tuo pensiero di mammi non chiede chi è che mi fa più la prima di che si sbagli sul pulpi a subito a calvatto invitate tutti a me me dico una cosa allora io me dico una cosa mi dico questa cosa dove è una cosa e io non finisco in manette mi rincorrono gazzelle la c***o in mente il criminale che te pare dimmi che te pare non si può spiegare che te pare dimmi che te pare meglio non sapere ho sentito che mi spari si va per tornare a succhiare e mi vengo da divento pezzi di coca come c***o me pare fumi pezzi tra di me le di scarello tutta la mia vita no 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 sto su quel chilo fu un bifo gelato fumo gelato fumo gelato Grazie a tutti.